Ja, liebe Gäste, schon in Vorfreude auf den in Kürze bevorstehenden Bottanstich, glaube ich, kann man schon mal miteinander was singen. Ihr braucht keinen Text dazu. Der Text heißt eigentlich nur: „Jesus, han mir en Durscht.“ Und ja, wenn's halt auch net so hoaß is, en Durscht hat ma immer, gell? Siehst du, da sind erfahrene Menschen, die wissen das. En Durscht hat ma immer. Also, Jesus, han mir en Durscht. Mitsingen! Jesus, han mir en Durscht! Jesus, han mir en Durscht! Jesus, han mir en Durscht! Dankeschön. Und was können wir da machen? Wir trinken mal, wir trinken. Ein Prosit, ein Prosit, der